Firenze, la culla della gentilezza. Florence, le berceau de la civilisation. Englobée de façon prodigieuse dans les collines toscanes, dans un paysage créé par l'homme, se trouve Florence, berceau de l'art européen, une ville florissante, chantée par les poètes de toutes les époques. Florence, où le temps semble s'être arrêté, destination choisie par des millions de touristes qui viennent y apprécier le repos. Plus harmonieuse que Rome, c'est un musée où une couche de civilisation à peine visible a pénétré pour ranimer l'illusion d'un passé pétillant et glorieux. Nulle part sur Terre, la séduction du passé n'émeut si immédiatement l'homme qu'à Florence. Les enfants vivent intensément autour du Persée de Cellini. Le lyrisme de Dante, le charme de la Renaissance, la mélancolie d'un Michel-Ange presque surhumain englobent la ville comme dans un nuage brillant d'or. Vieux et neuf, passé et présent, tout ici vit côte à côte dans une paix parfaite. Florence n'est pas une métropole avec de larges boulevards. La ville intérieure est petite. L'industrie de Milan ou de Turin s'est arrêtée devant les portes toscanes. Les routes commerciales de la mer sont fort éloignées. Et c'est pour cette raison que manque ici le capital du monde bancal et des affaires. C'est pour cela aussi que les magasins ne sont pas ceux des grandes villes. C'est un artisanat manuel qui domine. Commerçants et marchands forains à la basilique de San Lorenzo proposent leurs biens et sont ouverts à tout marchandage. Fruits et légumes, vêtements splendides et colorés, ainsi que des reliques. Et naturellement, le célèbre cuir florentin. Le silence, le calme attirent dans ce jardin beaucoup de monde. Jardin situé parmi des arcs classiques de la Renaissance de l'abbaye de San Lorenzo, avec sa passionnante éternelle lutte entre lumière et ombre. À la frontière de la ville intérieure mouvementée, nous pouvons nous recueillir dans le paysage des parcs avec les collines, les villas, les jardins et les avenues impressionnantes, témoins d'un glorieux passé contraste face à l'entrelacement des rues peuplées de maisons grisâtres, sans arbres et des rues bruyantes. Assis sur une tortue, Bacchus épie, moqueur, son entourage. Et puis, il y a encore l'Arno, ce fier Arno, paradant avec ses nombreux ponts. On peut y admirer la splendide vie, s'y balader, profiter de l'atmosphère archaïque.
On peut se laisser séduire par une promenade assez dangereuse pour le porte-monnaie sur le Ponte Vecchio datant du XIVe siècle. Nulle part au monde, on ne trouve sur une si petite étendue une telle concentration d'orfèvres et de bijoutiers. Même si Florence n'a pas une vraie vie nocturne, personne ne s'y ennuie lorsque le voile de la pénombre prend possession des innombrables trésors. Dans l'art, ni le jour, ni la nuit n'existent. Vous pouvez vous y faire gâter richement dans un cadre calme et exclusif. Après une journée de plaisir artistique, laissez-vous aller le soir, tranquillement, sans problème, insouciant. Florence, un musée vivant en plein air. Une des plus belles pages de l'histoire de l'art. En devenir amoureux n'est vraiment pas difficile. C'est une combinaison du romantisme de Venise et de la Rome antique. Les ingrédients nécessaires, un mélange d'enchantement, une certaine connaissance de la culture florentine et un enthousiasme illimité. Si vous pouvez ressentir tout cela, vous perdrez votre cœur à Florence.